Kalib ni Mama. Vlog ka? Vlog ka? Okay. Tete. Oh na. Yan si Kalib, guys. Hello, Lib. Tama na, Lib. Tama na. Hello, Kalib. Hello. And guys, nag-ano ako dito sa mga damit na nalabahan na. Tapos, mulan kanina. Yan, binuklas ni Kuya Carmelo yung mga nalabahan natin. Kasi nakatulog kami ni Kalib kanina. Yan. Ang daming, tupiin natin mamaya. Bili muna kami ng ulam. Tapos ni Kalib Bear Brand. Oh, ay. Mahulog, Lib. Mahulog. Mahulog. Kasi kami nagpabili pa muna ng quick. Yes, kami. Amen! Scary.
Good evening, Mel. What are you doing, Mel? Usa man na, Leb? I don't take that, Caleb. Sleep now. Oh, you sleep na? Yes, I'm there. Oh. Caleb. Yan si Ate Leb, oh, naglaro, Leb. Ano ako eh? Ano ra ka? Ano? Di ko alam aircon, kaya ako aircon. Ano? Kuy-kuan. I-close ang door, Leb. Mel, sa kuan, Mel, para door. Ito. Hawak na Yan, guys. Good evening. Yan, nandito na kami sa bahay. Kumain na din kami. Yan, patulog na kami pa. Ang bilis muna ako kay Kali bago matulog sila. Ayan. Ayan na ginakuha na. Ayan na duwa idiha kay maguban na itong parador. Caleb! Tuwa na. Ayan lagi mo dihabe. Hawa mo dihabe. Kamel, hawa diha Kamel. Ayan, naglaro sila dito guys. Ayan, nagtago-taguan sila. Ayan si Caleb. Caleb! Wow! Lingi na si Caleb! Wow! Oh! Caleb! Lingi na si Caleb. Lingi na si Caleb kapag tawagin guys. Ayan, naglaro sila ni ate niya. Ayan. Yung ulo niya medyo ano na siya. Medyo okay na yung ulo ni Caleb. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Ay, 7, 9. 7, 8, 9, 10. 1. 1, 2, 3, 3. 7, 4. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Look ni Mama. Wow. Happy birthday, Bes. Happy birthday, Lolo. Ni Lolo. Happy birthday, Lolo. Kanta ka, Lolo. Kantay sa Lolo. Happy birthday. Tito ka? Kantay sa Lolo. Tito ka? Tito na? This is your milk. Milk chicken go. Go, go, go. Happy birthday, Lolo. Happy birthday, Lolo. Hey, cake sa Lolo? Ulo. Ay, ako to naman. Ikaw daw, happy birthday, Lolo. Tatanong ko na, kinilabas. Tarong diha. Uy, makuha na yung tiyan, makita. TikTok, TikTok, TikTok. Yan guys, thanks for watching guys. And don't forget subscribe. Camilo Anyashil TV. Bye guys. Ay, ate. Oh. Ay, sa. Bye guys. Bye, guys.